Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih dengan yang biasa-biasa aja animasi Tukul Pukul Tukul. Norak menceritakan tentang ingus dan batuknya si Tukul Pukul Tukul Norak. Jangan lupa follow ya. Selamat menyaksikan, Sukron. Iya ngekek si Tukul. Pukul-tukul Nora. Saya lihat dia ingusan dan batuk-batuk. Dan keluar lendir dari batuknya. Kemungkinan dia batuk tuh dari daun keladi yang dia hisap. Oh alah. Tukul pukul tukul. Gara-gara bikin konten sampai berdahak. Dahak rasain loh. Emangnya iya? Apa iya ya? Gara-gara dari daun keladi, dianya batuk-batuk dan ingusan. Mengkol-kol pulak tuh batuknya. Mudah-mudahan gara-gara batuk dan ingusnya, dia berhenti bikin konten. Nora, rasain, lu tukul pukul. Tukul Nora. Gak talah mengkok. Kol batuknya apa? Dari daun keladi atau rokok. Lukman. Yang penting dia berhenti. Bikin kontennya itu kan tujuan kita kan. Tapi dia tetap juga minum tuak loh. Kalau gara-gara tuak, nggak tahu juga sih. Mungkin dari dirinya kali, minumannya kali, olahan semua, dan banyak polusi serasa dari lingkungannya. Yang penting, tukul pukul tukul Nora. Tegak berdiri, mengeluarkan ingus dan lendirnya. Oh halah, Nora, Nora. Panganten dulu. Malagu. Rere. Nah, Rere. Apalai, dampingi kamu, lado panganten Ika, biar indak canggung, orang en melagu. Lidah itu sangat tajam, tajamnya lebih dari pedang. Bicaralah macam-macam, asal jangan ngomongin orang. Karena dari omongan bisa menimbulkan salah paham. Karena dari omongan bisa menimbulkan keributan. Lidah senjata utama bagi keselamatan Anda. Pandai-pandailah menjaga, lidahmu kala berbicara. Terima kasih bagi orang-orang yang baik yang sudah memfollow atau membagikan. Mudah-mudahan diberikan kesehatan dan rejeki yang halal. Dan bagi yang belum memfollow selalu diberikan keberkahan maupun dalam beraktivitas. Amin wabillahi wa taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukron.